Bienvenidos a Entre Grados. Soy Andrea Álvarez. Este es el espacio en donde conocemos las historias, experiencias y trayectorias de las personas que están dejando una huella en el mundo y en las industrias. Hoy nos toca conocer la historia de alguien que ha construido un gran evento y un impacto en la industria del HVAC. Alex Guerra. Muchas gracias, Andrea. Muchísimas gracias por tenerme aquí. Un gusto platicar contigo y con tu auditorio. Muchísimas gracias por acompañarnos, Alex. Y bueno, para poder profundizar un poquito sobre quién eres, qué es lo que haces, cuál es el impacto que está generando HR también a través de ti, porque eres uno de los líderes, las cabezas de lo que es HR Expo México. ¿Quién es Alex Guerra? Bueno, es difícil a veces luego describirte a tu persona a título personal, pero bueno, debo decir que quizás pues, soy una persona que cada día me apasiona más la vida en sí, y hacer lo que me gusta hacer. Y bueno, he encontrado sin duda en HR un vehículo para servir a una industria, servir a gente, y lo disfruto cada día más. Prácticamente, en esencia, podría decirte que más o menos algo así. Sin embargo, pues ahí es toda una vida detrás. ¿Cuántos años tienes al frente de HR Expo México? Bien, bueno, quizás partir rápidamente, a lo mejor de cuando regresé de Estados Unidos en el 92, y en el 92 con mi hermano y yo abrimos un negocio de hotelería, y del 92 a la fecha en Cintermex, llegué al edificio hace 35 años. Y en el 97 llegó la primera HR a México, que por cierto este año estamos por cumplir 30 años ya en México, de los cuales en ese entonces tuve la oportunidad de servir al evento en el tema de hospedaje. Yo tengo una compañía de administración de hospedaje para congresos, convenciones y exposiciones, y nosotros tuvimos el honor de servirlos en el tema de las reservaciones de hotel de todos los expositores y asistentes. Y luego, al cabo del tiempo, fue que seguimos sirviéndolos. Después, en el 2006, fue cuando los Stevens se acercan a mí para preguntarme si podía ayudarles ahí algo en la comercialización de sus espacios. Y le comentaba que no, yo creo mucho en zapatero tus zapatos, dedícate a hacer una cosa y procura ser el mejor en ello. Y bueno, pues sí, efectivamente, nunca sabes por dónde la vida te tiene planeado senderos. Y bueno, después de mucho insistir y nosotros accedimos, y bueno, hemos logrado desde el 2006 servir a la administración o estar en la coordinación y la responsabilidad general del evento en México, así es. Qué gran historia, Alex. No, hombre. Bueno, pero así ha sido un vivir, insisto. Es nada más paso a paso. Parte del camino. Sí. Y justamente durante todo este camino ha habido muchísimas experiencias, aprendizaje, retos que se han superado. ¿Cuáles serían esos aprendizajes que nos pudieras compartir? Uy, bueno, muchos. Todo en la vida, sin duda, son aprendizajes y es ahí la oportunidad, la vida que te da de oportunidad de poder hacer esas correcciones, tomar conciencia de lo que sí te gusta, de lo que sí te apasiona o de lo que sí te genera valor y poderlo recuperar, ¿no? Entonces, en ese sentido, desde que tuve la oportunidad de colaborar y de sumarme al equipo de los Stevens para administrar el evento en México, hemos vivido muchas experiencias, en serio, altibajos. No ha sido todo tan sencillo, pero al final del día yo también agradezco y aprecio todos esos momentos de dificultades que nos han permitido ser hoy por hoy lo que hoy por hoy somos. Entonces, agradezco los difíciles momentos, el no tener a lo mejor al personal capacitado, el empezar apenas a capacitarnos en un segmento que no conocíamos, yo mismo, el ir aprendiendo sobre la marcha un negocio que no necesariamente, aunque trabajaba con organizadores de eventos desde el 92, no es lo mismo colaborar con ellos administrando tu propio negocio que convertirte en un organizador, ¿no? Entonces, en ese sentido, pues también me tocó a mí vivir una experiencia y una curva de aprendizaje que también ha sido difícil, pero muy exitoso. No, pues digo decir que gracias, Andrea, pero en verdad, pero bueno, y la verdad es que sí debo reconocer que hemos tenido la oportunidad de crecer y hemos hecho pasos agigantados en algunos aspectos y pretendemos seguir haciéndolos porque nos apasiona lo que hacemos, nos gusta y pretendemos seguir sirviendo. Con esta misma pasión y entusiasmo que me estás transmitiendo durante todo este proceso de camino que has tenido en estos años,
vamos a compartirle a la gente que no conoce qué es HR Expo México. ¿De qué se trata? Claro que sí, Andrea. Pues bueno, HR Expo México es la exposición industrial más grande que existe en América Latina del segmento aire acondicionado, calefacción, ventilación, refrigeración y calidad del aire. En sus siglas HVAC y R, ¿verdad? Que por siglas, un acrónimo norteamericano. Desde el 97, como te digo, se lleva a cabo este evento acá. Debo decir que viene de un evento, y si me lo permites, quizás hablar un poco de historia, que me apasiona mucho el tema de la historia. Adelante. Este evento inició en los Estados Unidos en 1930, cuando Mickey Mouse estaba naciendo, cuando aquí estábamos peleándonos en México o expropiando el petróleo, la expropiación petrolera. Ya existía la primera AHR en los Estados Unidos. Así se llamó, AHR, y se continúa llamando igual. Inclusive en ese entonces no existían las siglas HVAC, es decir, no estaban todavía reguladas. Popularizadas, sí, no existían. Claro. Entonces, ¿cómo le llamamos al evento? Pues AHR, aire acondicionado en refrigeración, ¿verdad? Ese eran los segmentos. Y después ya nace la frase HVAC, ¿verdad? Pero bueno, en 1930 se ha llevado a cabo en los Estados Unidos el evento de forma ininterrumpida. Ni la Segunda Guerra Mundial, ni la Guerra de Vietnam, ni nada paró el evento fuera de la pandemia en el 2021, donde tuvieron que suspender por primera vez un año. Y bueno, de ahí en el 97 deciden traer el evento a México para brindar para hacer las mismas bondades y beneficios que ya estaban haciendo, reuniendo a toda la industria, haciendo un motor e impulsor de promoción y demás, hacerlo en México, para México y Latinoamérica. Entonces vienen a realizarlo aquí en el 97, y desde entonces pues el evento ha venido creciendo a pasos agigantados, reuniendo a todos los líderes, fabricantes, distribuidores, instaladores, inclusive no nada más a ese segmento, sino al usuario final. Correcto. Aquella persona al constructor, al hotelero, al restaurantero, al dueño de edificios, al centro comerciales, escuelas, hospitales, todas esas personas que requieren un espacio cerrado, que cada día es más el tiempo que pasamos en un espacio cerrado como seres humanos, y encontrar la más nueva tecnología, los desarrollos, todas las tendencias que vienen en un futuro próximo, y lo muy importante también, el ahorro de energía, ya que forma parte muy importante. Estamos conscientes de la responsabilidad que tenemos como industria, porque del 50 al 60% de la energía que se gasta en un edificio va dirigido hacia la refrigeración o acondicionamiento del aire. Correcto. Y en ese sentido, pues es un gasto energético bastante alto, que las empresas constantemente y siempre están buscando ver la manera de cómo minimizarlo, cada día ser más sustentables, tener ahorros de energía importantes, y todos sus usuarios, pues el venir y conocer tener un espacio donde puedan venir y conocer estas nuevas tendencias 100%. y tecnologías. Justo acabas de decir eso, un punto de encuentro donde todos se congregan, la comunidad del aire acondicionado y también los participantes que están dentro del juego, ¿no? Como los fabricantes, contratistas, distribuidores, clientes finales. Y bueno, me imagino que a raíz de toda esta trayectoria y también de estos encuentros, debe de haber alguna historia o anécdota muy memorable. Bueno, claro, sin duda. Bueno, han habido muchas, pero bueno, si quisieras que compartiera alguna. Ahorita que dije y se me vino a la mente el tema de la pandemia, que sin duda yo creo que haber sido muy memorable para todos los seres humanos de este planeta o del mundo, en el sentido de decir, pues no fue algo que tuviéramos conciencia en nuestras vidas que haya sucedido algo similar. Fue para nosotros un gran reto, Fuimos el primer evento. Inclusive debo decir que fue el único evento en todo el globo terráqueo que fue la única exposición del mundo HVAC que se presentó en todo el mundo en el 2021. En el 2020, pues fue... no miento, en el 2021 fue cuando... En el 2020 es cuando no se realizó, se poscorrió al 2021, y fuimos el primer evento en el mes de septiembre que se organizaban a nivel mundial del mundo HVAC. Hubo gente que vino de Alemania, de España y de otros países para ver de qué manera estábamos nosotros produciéndolos. También fuimos el primer evento internacional que se llevó a cabo aquí en Monterrey, y uno de nuestros grandes retos era poder
no vender, es concientizar a nuestros expositores que estaban muy nerviosos en relación, no nada más por el tema salud, sino también por el tema económico, inversión, que nosotros veíamos. Yo en ese entonces ponía el ejemplo, se me vino a la mente en ese entonces el ejemplo de que yo de cuenta que me sentía manejando un avión como si fuera piloto de avión y que yo podía ver a través de la ventana la pista, aunque estuviera lloviendo y nublado, lograba ver la pista y sabía que era bastante manejable el poder llegar a un buen puerto, aunque los pasajeros no, ellos nada más oyen el ruido, la lluvia. La incertidumbre de qué va a pasar. Y eso fue nuestro reto, el poder explicar, de decir, claro, porque lo veíamos claramente, los visitantes estaban registrando, hablando en nuestras oficinas, queriendo, ellos ya estaban listos, que fue una anécdota final también que tuvimos. Notamos que la industria ya estaba lista para comprar, pero no así nuestros expositores estaban listos para vender. Cosa extrañísima, extrañadamente extraña, que no sucede normalmente en un mundo comercial. Sin embargo, pues sí, fue una experiencia que nos dio muchísimas satisfacciones, porque al menos aquellas empresas que decidieron continuar con el proyecto, no hubo una que regresara. Inclusive debo decir que en ese entonces, para evitar que personas también decidieran bajarse a último momento, dijimos, mira, es bien sencillo. Si no crees lo que te estoy diciendo, te regreso tu dinero. Es decir, te garantizo que lo que te estoy diciendo va a suceder. Si no, al final no estás a gusto con el resultado, yo te regreso tu inversión. No pasa nada. No hubo uno que regresara a pedirnos esa promesa que hicimos, puesto que todos quedaron muy satisfechos, muy contentos, y logramos demostrar que la industria es una industria vibrante, que es una industria muy pujante y también muy necesaria. Yo decía en ese entonces, si se está quemando un edificio, ¿a quién vas a hablar? Pues a los bomberos. Qué triste sería que los bomberos salieran corriendo y no quisieran venir a ayudarte. Nosotros somos los doctores del aire, somos los doctores de los espacios cerrados. El reto era viral, aire, espacios cerrados. Somos nosotros los que tenemos que salir a brindar esa tranquilidad y seguridad a nuestros clientes, y de que existen mecanismos que podemos hoy por hoy ofertar para generar espacios más limpios y más seguros. 100%. Yo me acuerdo, todos fuimos con cubrebocas. Sí. Hay fotos de que estábamos todos con cubrebocas, pero era tanta la necesidad de volver a encontrarse, de volver a estar presentes, que todo el mundo quería estar. Claro. Y sobre todo el visitante o el comprador lo había entendido bien. O sea, él le cayó yo quiero ir a la Expo para ver qué puedo hacer para mejorar mis sistemas de enfriamiento, de calidad del aire dentro de espacios y en mis oficinas, para evitar que mis colaboradores se enfermen. Pero no así, necesariamente el expositor, ¿no? O sea, como que todavía no le caía el 20, ¿verdad? Sí, pero pues bueno, claro, es que fue mucha incertidumbre y fue una etapa, yo creo, pues a nadie le esperaba, y sobre todo nadie lo había vivido de esa manera. Entonces, claro que fue un parteaguas y es una anécdota muy memorable. Bastante. Debo decir que sí fue una anécdota muy memorable, muy positiva, por cierto, porque al final, vuelvo a repetir, se demostró. Yo creo que más de uno ha de haber dicho, valió la pena. O sea, realmente, y quizás a la próxima, pues no necesariamente me voy con tanto un instinto o con con lo que escuchas o los miedos, sino que no sea el miedo el que me controle, sino que sea lo que pudiéramos mejorar y servir, ¿verdad? Que sea como motor de decisión y no un impedimento de decisión. Así ¿verdad? Es. Ay, qué bonito, Alex. ¿Quieres comentar algo en específico de este año, que es el 30 aniversario? ¿Alguna sorpresa? ¿Algo? Bueno, sí, que estamos, vamos a cambiar logo próximamente. Es algo que... Un rebranding. Vamos a hacer un rebranding de la marca. Del evento. Ahora, este va a ser nuestro último año. No lo hemos comentado a nadie. Ayer lo más le platiqué a 2 personas, y estamos ahorita en el proceso del desarrollo del logotipo. Pero sí pretendemos lanzarlo en Guadalajara, ahí donde se va a mostrar el logo. Gracias. Padrísimo. El nuevo logo que nos representará en los futuros años, ¿verdad? Por supuesto. Y hablando de los futuros años, precisamente, ¿qué impacto crees que va a tener en las nuevas generaciones? ¿Cómo va a prevalecer el legado de HR Expo México para el futuro? Bueno, nosotros pretendemos, que también debo decir que es algo que me apasiona muchísimo, Andrea, los dueños de la compañía son personas que realmente hay un gran interés por parte de ellos, están conscientes de ese legado que les tocó a ellos
llevar a través de los papás de tanto Jeff, Mark, Stevens, pues tienen trabajando desde 1957, mediados de los 50, entraron a colaborar en la empresa. Y aunque han tenido ofertas sumamente atractivas económicas para poder vender el evento, vendérselo a terceros, a compañías que son grandes organizadores de exposiciones de muchos segmentos, que a lo mejor ese es su modus vivendi organizando exposiciones, y ellos no lo han querido hacer porque pretenden seguir, o sea, realmente hay una pasión y un genuino labor de seguir sirviendo a la industria, no necesariamente comercializándola, no necesariamente siendo un motor comercial. Tan es así que nunca ni has visto ni verás ni en los eventos de Estados Unidos ni en los de México branding de compañía o de expositores en el registro o en la entrada, en el lobby. Sí, haciéndolo muy publicidad, ¿no? Que bien pudiéramos hacerlo. A más de uno le encantaría, pero el evento no está en venta y económicamente no necesariamente es lo que nos mueve. Realmente hay un interés genuino por servir a la industria y por ende se pretende que realmente la exposición sea para lo que fue creada, ser ese punto de encuentro de la industria, ser ese vínculo que ayude y impulse a las nuevas tecnologías, un marco en el cual la gente pueda generar competencia sana entre empresas que se ayuden mutuamente a inspirarse para crecer y desarrollar y ofrecer nuevas tecnologías que mejore la sociedad en su conjunto. Entonces, pretendemos que la Expo sea ese punto de unión donde puedan colaborar. Hoy por hoy yo decía que los estudiantes, muchos profesores que no les gustan mucho los estudiantes porque dicen ellos no compran, ¿para qué querría yo ponerle tiempo? Pero son la semillita que se está sembrando. Y yo les digo que cuando volvamos a regresar a la ciudad, porque el evento se lleva a cabo cada 4 años en la ciudad de Monterrey, cada 4 en Guadalajara y cada 4 en México. Cuando volvamos a regresar, ese estudiante ya va a estar colocado y trabajando en una empresa. Y seguramente el que hoy por hoy aprenda de tu producto y servicio va a ser fundamental para que en los próximos 4 años, cuando tú regreses, él va a estar ya en posición de compra. Claro. Y él va a ser quien a lo mejor tome las decisiones en su empresa o al menos influya en ellas para poder hacer una compra de un producto que a lo mejor aprendió cuando era estudiante. Entonces, no... Has tocado 2 puntos que me llaman muchísimo la atención. El primero, si te das cuenta, todos los negocios de la industria, todos son familiares o tienen un corazón con un propósito. Y eso me llama mucho la atención porque si te has dado cuenta, grandes marcas todavía siguen siendo negocios familiares. Inclusive muchos de los negocios contratistas, distribuidores, proveedores, son negocios familiares. Esos negocios formales, por lo general, hay un espíritu detrás. Y es que no necesariamente obedece a lo económico, no necesariamente obedece a términos económicos, ganancias, tratar de ver la manera de generar resultados a los shareholders, que a lo mejor no necesariamente hay un interés por la industria y lo que les interesa es generar dinero de su inversión. No necesariamente, no hay una pasión detrás. Entonces, en ese sentido, creo que esas empresas familiares tienen mucho que aportar y seguir aportando a todo el mundo en cada uno de sus nichos. Habrá unos en la salud, otros en la construcción, otros en diferentes segmentos, pero pues yo creo que ahí hay mucho espíritu. Mucho corazón. Y mucha esencia realmente de servicio y de servir y ayudar y generar un mejor mundo. Y precisamente yo creo, en mi perspectiva, que esas son las empresas que prevalecen y trascienden. Van creciendo en diferentes etapas, pero los que siguen conservando esa esencia y ese corazón siguen trascendiendo. Claro, porque el espíritu mismo los protege. Vamos a decir, es muy fuerte, es muy fuerte esa razón. Y esa razón es más fuerte que no necesariamente se destruyen a la primera. Aunque vengan momentos difíciles, pues se levantan nuevamente porque el propósito es mayor. Entonces, en ese sentido, pues sí, esperamos que sigan siendo muchas empresas así, evitando así tanto el corporativismo, ¿verdad? Exacto. Qué bonito, Alex. Me gustó bastante. No. Ahora quiero platicar de la otra perspectiva que te comentaba sobre esas semillas, esos jóvenes del futuro, como lo acabamos de decir, la importancia de reconocerlos
empujarlos e impulsarlos para que en el futuro esos van a ser los profesionistas de la industria. Es nuestra responsabilidad. Yo a veces veo que esto como si fuera una carrera, ¿no? Te pasan una batán y bueno, tú tienes que correr tu mejor esfuerzo, tu mejor sprint en la vuelta y tienes que regresar esa batana al siguiente que va a seguir corriendo. Pero es bien importante no tirar ese batán en el camino y que no nada más al equipo perjudica, sino al siguiente corredor que no va a poder hacer su mejor resultado. Entonces, es extremadamente importante poder tornar esas oportunidades para esos estudiantes que eso es el futuro, literalmente. Nosotros estamos aquí un ratito, como también estuvieron nuestros padres o nuestros abuelos o nuestros ancestros. Tenemos que generar las mejores oportunidades y los mejores conocimientos que podamos transmitir y apoyo que podemos brindar a ellos para que, a su vez, ellos hagan lo mismo para sus futuras generaciones con el afán de generar un mundo mejor en el que podamos coexistir todos, ¿verdad? Y mucho de eso también son estos maestros, estos mentores que nos convertimos en cierta forma sobre estos jóvenes del futuro. A mí me gustaría preguntarte, para ti, ¿algún mentor o algún maestro que hayas tenido en el camino que tú quieras reconocer y alguna experiencia que hayas tenido? Bueno, yo cuando regresé te decía que en el 92 me regresé a vivir de Estados Unidos acá, y fueron 3, 4 años que viví fuera de México. Inicié el negocio con mi hermano. Mi hermano era una persona que siempre fue muy inquieto con los negocios y lo sigue siendo, por cierto, es un empresario muy exitoso. Y creo que el haber colaborado con él en la apertura de esa empresa que creó él, para mí fue muy, muy valioso. Tuve la oportunidad de aprender muchos conceptos, muchas ideas que hoy por hoy las sigo en muchos aspectos todavía capitalizando, ¿verdad? Y bueno, pues lo tengo al lado y cada vez que a veces tengo algún reto, pues acudo y le platico y bueno, me asesora también en algunas cosas, ¿verdad? Qué bonito. Nuevamente las empresas familiares. Exacto. Bueno, termina todo en familia, ¿verdad? Sí, Cierto. Porque al final también esto es la industria, es una gran familia, igual que HR Expo México es una gran familia. Que ya que lo dices, debo decir que también lo reconozco. Tan es así que me he sentido tan a gusto que pues he hecho de aquí mi casa. Es decir, me siento, si hay algo que me llamó muchísimo la atención desde que tuve la oportunidad desde el 2006, porque antes con el tema de hotelería pues no tenía mucha interacción con el negocio o el sentido del evento, ¿no? Yo me encargaba nada más de proveer un servicio pero no necesariamente estar involucrado en el negocio. Cuando ya empiezo a encargarme de él en el 2006, lo primero que me brincó a la mente era que veía una familia muy unida, que los competidores se abrazaban genuinamente, no el típico abrazo de coraje y de molestia o de envidia, sino genuinamente como si fuera una gran familia. Así notaba también que cuando se llevaba a cabo el evento era como la reunión donde la gente se volvía a ver como la Navidad del aire acondicionado, donde se reunían los fabricantes, los distribuidores, se iban a comer, hacían cócteles. Y decía, mira, qué importante es el evento. Y además, qué importante es la industria. Tuve la oportunidad de ver muchas otras con los hoteles. Pues también iba a eventos médicos, a diferentes segmentos. Pero en verdad que me captó la atención y me sentí muy cómodo, muy acogido. Me encanta ir a los eventos de ASHRAE porque ahí lo notas, lo ves, lo palpas, y así repetidamente a través de todos los años para atrás, desde el 96, que ver cómo se festejan, ver cuando hay logros, los festejan y también momentos duros también se juntan. Bueno, en ese sentido, sí, la familia y la esencia y el sentido de pertenencia de grupo y de apoyo. Y cuando ese apoyo y cuando ese enfoque de servicio no necesariamente va para ver cómo nos mejoramos nosotros o a ver cómo nos beneficiamos nosotros, sino es cómo beneficiamos a los demás a través de lo que hacemos. Es sumamente poderoso. Es la clave. Así es. Es la clave. ¿Qué le dirías a ese Alex de 1996 y qué le dirías a ese Alex del futuro? Muy bien. Bueno, quizás a través del tiempo he tenido la oportunidad de vivir diferentes experiencias, altibajos, caídos, que todo te aporta y te ayuda a tomar conciencia y a tomar una esencia de la vida. Yo creo que una diferencia entre una persona adulta que tiene 80 años, 90, a una persona joven o de mediana edad, es los años que esa persona ha adquirido y ha vivido muchos momentos difíciles, pérdidas quizás también familiares.
Y yo creo que esa persona te diría, pues pase lo que pase, no pasa nada, porque aquí estoy. Tengo 90 Seguimos. años y soy feliz y aunque he perdido a lo mejor a mi esposa, por poner un ejemplo, o ha perdido a mis hijos, la vida me sigue dando y la vida y tengo también propósito en la misma. Entonces, pareciera que pase lo que pase, no pasa nada. Entonces, yo debo decir que siempre fui una persona un poco, vamos a decir, preocupona, y a lo mejor también pensando mucho en el futuro y previsor. Sin embargo, cada día tomo conciencia de que pase lo que pase, no pasa nada. Y a lo mejor a ese Alex de anterior le diría, no pasa nada, tranquilo, que todo se va a alinear, todo va a pasar y todo va a funcionar de la mejor forma para ti, porque cada quien tenemos las experiencias. Aunque esté viviendo una persona un mal momento, yo estoy seguro que es un buen momento. Es una oportunidad de aprender, de tomar conciencia y de hacer un cambio en tu vida. Entonces, todas son bendiciones al final del día, inclusive las cosas malas. Como dicen por ahí, no le sumes años a la vida. Súmale vida a los años. Sí. O como le digo yo a veces a mi hija, que también me gusta mucho Arjona, las nubes grises también forman parte del paisaje, ¿verdad? Bueno. Oye, me encantó eso, Alex. Está bien padre. Gracias. Nos quedan 2 preguntas, ¿ok? Sí. Pregunta insignia que siempre realizamos también como parte de nuestro segmento es, si tu vida la midieras en una escala de grados, ¿en qué punto estaría en este momento? Muy bien, muy interesante. Pues no sé si medirlo con los años. Es decir, decirte, pues bueno, yo calculo que ahorita ya voy a 2/3 partes, ¿verdad?, de mi vida. La realidad, no digo, por más optimista que quiera verme, también, vamos, a lo mejor ya voy a 2/3 partes de mi vida. Entonces, si quisiéramos ponerle en un sentido, grados, pues ya voy al 70, ¿verdad? Y me queda un 30 por seguir sirviendo y con más pasión, con más conocimiento, con más conciencia, con más experiencia, con más infraestructura, con más fuerza, pues estos últimos 30 años, ¿verdad?, que me quedan. Sin duda. Ahora sí que métele acelerador hasta donde tope. Así es, y sigamos sirviendo, así es. Alex, precisamente con todo lo que nos acabas de compartir, que ha sido muy interesante, a mí me gustaría que le dieras un mensaje a toda la comunidad, a esos jóvenes del futuro, a los miembros de ASHRAE Capítulo Monterrey. ¿Qué mensaje le pudieras transmitir tanto del aspecto profesional como en el aspecto personal? Bien, muchas gracias, Andrea. Pues mira, yo quizás podría compartir que desde mi experiencia, que el propósito, yo creo que desde mi experiencia también lo digo, el propósito de vida pues es realmente servir a los demás, tener conciencia de que vinimos a este mundo solos y venimos sin nada y nos vamos a regresar también sin nada. Sin duda los aspectos económicos pueden ser importantes para un desarrollo y para vivir una vida un poco más tranquila y se requieren fichas para jugar Monopoly, ¿verdad? Entonces en ese sentido a lo mejor es necesario también, pero más para mí sería más trascendente y lo que he descubierto a través del tiempo es el poder servir a los demás, servir a quien te rodea, a quien no conoces, a tu vecino, aportar en la vida de otros, que esas cosas yo creo que sí no las llevamos, esas sí tienen intereses y no nada más interés por el interés lo hagas, sino por lo que te genera de beneficio y que el impacto, como también otros impactaron en tu vida. Entonces, sirve a otros, disfruta enormemente lo que hagas, apasionate de él y va a salir de una forma formidable y de forma natural, porque es pasión y eso no se puede fingir. Y quizás es vive la vida. Hoy conocimos la historia de una persona que ha logrado conectar ideas, industrias y propósitos, haciéndolo con una gran huella positiva en el mundo y en nuestras industrias. Alex Guerra, muchísimas gracias por acompañarnos. Muchas gracias a ti, Andrea. Muchas gracias a todos ustedes que tuvieron la oportunidad de acompañarnos. Muchas gracias. Y así llegamos al final de esta conversación. Muchas gracias por acompañarnos en este episodio de Entregrados. Soy Andrea Álvarez y volveremos con más voces que inspiran y conocimiento que transforma en este podcast Entregrados del capítulo ASHRAE Monterrey.